En el espacio no podemos oír, no hay sonido. Quédate hasta el final para que aprendas por qué. Todas esas películas de ciencia ficción espacial como Star Wars, donde vemos y oímos grandes explosiones de naves y planetas enteros, tienen un grave error. Es que en el espacio no hay sonido. Es imposible que oigamos todas estas explosiones en el espacio. El sonido, muy resumidamente, es una sensación generada por nuestros oídos cuando reciben vibraciones. Estas vibraciones son generadas por distintos objetos y se propagan por medios como el aire para que lleguen a nuestros oídos. En el espacio existen estas vibraciones, pero no hay medio por el cual se transmitan. No hay aire ni hay nada, hay vacío. Por ende, estas vibraciones jamás van a llegar a nuestros oídos y nunca se van a transformar en sonido. Sígueme, comparte y dale like para que aprendas cosas como que